Alhamdulillah, araban kotanga. Ken ni daru, o wala wara sumen jikunu ɲa yi quoi. Na tu nanti sume jikunu ɲana dangani, golle su ga di jikku ɲana. Bon, sumen xabe gani gadi, Allah subhanahu wa ta'ala a da jikku ɲaray. Jikku manani maniya, Allah mbattendi, an nan jikku kayini Allah subhanahu wa ta'ala. Sume, o da koyi a jikku, a wa wanangani kebe, wajibu ɲani an na ken dabari. Ken ni sumen jikku be gano ngani, salle farlan callu, daro da koyi nanti an na kun dabari jaman callendi. An ga ɲa sumana nga halle, an ga baraje ɲa mugunu, sun xaso nga wo a kiɲe. Lenki a ya xaso ke tambillo no bani. Ken bire ken da koyi nanti bido kabiyanto. Sere su gani silami sire ɲa, yan nan ko a ɲaxalli na Allah ɲaga, Allah na sun xaso ke koyanga. Awa gelli lenki o ga sene jikku be kamma sumendi. Daru, o ta na dabariya. Me lenki, wajibu ɲanan kamma ngana sumi ga, sumen jikku ɲani. Pour an cume ke nan kati na, tuna n cume ke ni naha. N cume ke barajen timante ni ɲimme haramare to awundi. Ere gillu yugono ano ngani manna buguti kuɲe. An ga ma buguti kuɲe so an cume ke, an ɲimme a kunna tan cumu, an da jingara, an da yigande ngara, est-ce que an ke sume ke siro? An ɲimme a sikana an cume ke gilli sere ga ma kanna gani. ومن آداب الواجبات أن يتجنب الصائم من جميع ما حرم الله عليه من الأقوال والأفعال. Awa gelli wajibu ŋa, jikku ɲani demi wajibu ɲani sumanan kamma. An nan du tanga bakka ho Allah ga da haram. Silama gundi gati wo haram jani. O ɲi maniya Allah ga da ho ɲan kamma farla ŋa, farlan ko durandi maniya. Allah ga da ho ɲan kamma haram kay. Allah ga da ho ɲa silamin kamma harami ɲa, a haramu jande. Waru kumen suko, har sun xaso ɲi mama ki haramu to yin. Min sun xaso wala ki haramu yin filan ɲana gadi. O ma tangana farla jalle jalli sun xaso ndi Allah na dubule ɲa. Na ilan jalle to awon ni wala tangana na ilan jalle jalli, na ilan jalle ɲa baraje nangi me. Farla jalle nga sun xaso ndi. Sun xaso farla jalle baraje kita kona kente. Me golle be ga haramu tengani. An ga na dabari sasa, junubu be ga yi. An ga na dabari sun xaso nda dubule ni. Gelli an ga na golle haramu ten dabari. I ga ta ana dangani, a baraje ke ta yi mo yani, me an ga na yo xaso ke ni, ke ga junubu nga kapaya. Ke la ko nanti junubu, na junubu dabari sun xaso ndi. Ama yan ten. An ga tan cumu a gelli an ga sumu ti Allah de. Gelli da rona ke ɲa kono. Sere be ga ta sumu na jinni ka gume yelumnu ga sumu kan cumu. An ɲan palle an ga daga farlan jallu ku kare kini misire ŋa. Wajibu ɲaana an kamma, an na du tanga baka ho Allah ga da haram gelle digan kanne. I ga ti Allah da digame be haramu. Ken digame ko ŋa an cumunte ni, an cumunte to a toxono ŋani. Mais an ga na sumu, a haramu ɲa ŋa ɲaana an kamma wajibu ŋa an na toxono xati. Nan koto ta an cumunte geti. A do ɲangollu benu, gollu yugono no ŋani, Allah da kun toxono ŋani. Awa wajibini sumanan kamma, أن يحافظ لسانه, an nan nenen tangare. An nan nenen tanga baka garen. Garen paramunte yani ko silamin kamma. Hari sume ga yiti garen konge a haramunte yani. Me gelanga tan cumuwa sume na go dokotoro ɲa i tunce ni an ga wutu alli jareya. Sadu sunkaso ngarini garante ɲananga. An ga garen kono, an ga garen jankini, an ga garen terinkana. Sunkaso linnan jara. Sunkaso liyen palle wajibu ɲanan kamma an na garen payi, an na toxono ŋani. Allah ta gara, Allah do kaba garen. Silamin ta garna abadan, silamin ta garna. Muminin ta garna. Yo ga gella Allah ga ran jarabi ta yanke nene ke an ga la kota nan na garen ya kono. Sunkaso ŋana an ga munda nan jare. An na la to baka gara kongenga. Ken ni bane. Ay la ni gadi maxancene. إلا ما رحم ربي. Ken ko xoten de. Ma Allah ga ne ina sirmi bane. An na kangere lakke ŋa la lenki maxancene حتى في المساجد. Har misidi no lenki maxancene ŋa no ŋani. O kula maxancene ke laga tananga gere la kata ko nangir le go masara maxancene. Awa gelli sunxaso ŋari, sunxaso ŋari. Pour o sumen na ɲuma na hay. Fo na la to baka maxa jenne ŋa. Maxa jenne ni mani yimme. A jikku ɲa nda ko ke ɲi maxa jenne ke ko. Karsa ɲi hayana ɲi. An daga tawo kora la kan an da a haye ke ko Allah an da maxa jenne ko. Ke ɲi mi mi ani maxa jenne ke. Seren jikku ŋa ni ke be yi. An ga na ka halle de, ke ɲi mi mi ani maxa jenne ke. Ayi, la kona jondi yo. Ke bituma ara la ga kona jondi. An ga na ka halle de, ke ɲi mi ani maxa jenne ke. Mais wajibu ɲa na kamma, o su ko manto wajibu ɲa no kamma, sunxaso ŋari, o na maxa jenne ke, o to ne bakay. O la to baka maxa jenne ŋa. Halla maxan konŋe, karsa da ɲa kunduwa, karsa da ko kunduwa, a haramunte ɲa ni sunxaso ga yeti, sunxaso ŋa ya daga da haramunte ɲa ni, mais sunxaso liya na wate ya jara. A jara nden maniya, i sema ɲa sunxaso ni maxa jenne ŋa bira be i la to bakiya. Allah ga ti kabana girana daga an ken daga Qur'an xarla no sunxaso noxondi. Daga taxan kompen da ɲimme nan korse ŋutanna subhanallah ko sunxaso noxondi. Daga taxan kompen da na Qur'an xara sikata Allah na ko sunxaso noxondi Qur'an xara ŋa misidi ŋa. An ka ɲilla misidi ŋa na kisi baka maxa jenne ŋa sunxaso ndi. Sunxaso ŋa na dangi kende kita. Ana ya sababu an ga ho baka maxa jenne ke. Sume ŋa na an ga sumu sumana a haramunte nan kamma na sere maxa jenne. Ay dit na ti sunxaso nda haram de. Sunxaso nda haramunte ɲimme sunxaso na munda an jare baka ŋa an na tono xasumuma. An ta sere maxa jenne. A na sima sunxaso ŋa dangi jaxa, an ga tin jaxa sere la maxa jenne ke walla. An ga la to bakay. An ga na la to baka maxa jenne ŋa sunxaso nda ŋen palle. Kenda ko ɲa ti dogotoru ndo i tuju benu gari. I tuju ku benu gari kina ŋa an ga di wutu. A go i tuju ku i dan ken naha. Mais sunxaso ŋa dangi an ga ille kati maxa jenne ŋa. A go an ken i tuju ŋudu. Mais tuju ku wate ke manja amano amawna hanga parce que an ga temara. Sume ɲa ni tuju ŋa an ga wutu. Pour i tuju ke na hamba ganda mba. Fo a ga da ɲamar ku nan butu kuɲe. Fo a ga da kaba ku nan kuɲe to woni. Ken ni sunxaso ŋa dangi an ga i tuju ke ŋa na han koy. Xa sunxaso liyo, an ken cunxaso, an ga na sumu, Alla ga ma sumu, an ɲimme nu bugumeti. An ken, ke bila Alla me an ga na sumu, an cumunte. Alla an cumunta mbali, an xawa ɲimme nu bugumeti, an cunu natu, ma soron ga na tuna ja kasa ga mo ga sumundiya. An da xaso ɲa kundu ŋa, an ga i tuju ku to xaso ŋa dangi na an ga cazene. Awa ma mo du sire ke xaso tamilo lo an cazene ya. Kemre ŋa, ken ni bane. Silandi esikani ni mana annamimatu karame da wo. Na soro ŋarami. Ken ko ma lengire. Ke WhatsApp. Ke WhatsApp me namimen tan wani. WhatsApp ke me karame din tan wani. WhatsApp ke me maxa jenne tan wani. Est-ce que WhatsApp ni menia? Kanga mulaxi muku. O so ga lot ni karame da mulaxi. An ga mulaxi muku, mulaxi paban kan ni WhatsApp wani. Lenki WhatsApp wala duna su karami. An ga na digamen ko, digame be sere ŋa ni karame yi nan digamu ku benu wa ken na hana. A na kutu, a na an digamu ku wala kati, sere tana a na kama mutundi. A na ɲi ga digamen la sere ŋa no be a ta no mutu. Karame da ŋa ni ke koy. A na audio ke kutuwa, ke be ga na sababu wa, na tenne mutundi, a na wuta na wara statut kama. Ke be ga na sababu wa, na bambaro butundi, a na wuta na wara statut kama. Pourquoi karame da ŋa ni? Allah faren kati, لا يدخل الجنة نمام. Karame din tanu arjanna, tanga ala ga arjanna wala kenga. An ga sarante ɲi no ŋani. Nanti karame di sere be ga soro ŋa la me tanu arjanna. Lenki karame din da kan ko karame di ba WhatsApp kama. Sere be ga digame, na partager, na kutu, ke be ga soro ŋa la me, na ken cedi, ke be ga soro ŋa na ken to ŋa ni, ke ko ma ni, an ga na karame di murlin ko ni, an ga sumu, an ta sagene kati Allah, an na bu karame da wono, an da kanun kara, an da debun kara, an da jamanun kara, an gonni de, sunxaso ŋari ke da, honne bu an karame da wote. Ille ŋa na kara an ke na ro kanu ɲi. An na ro xusun tanu na ga ya, an ga ko karsa ni ke, karsa ni ke. An kite ɲi men ta kisen kama. Tuhuma na wutu na ro seren kama ta nan cumunte. An pa ran cumen bon lere. Ku siki gare, maxa cende, karame da wu. An ga sumu, latiya de. An ga ma sumu, an ga ma latiya an cumunte. A wara ɲi mendi, an cume ke sume ngarti ke ba mona hanke mare. Ken sikko. Naxatandi ni maniya, wa sabbi, a do kaninde. Wa shatim, a do digamburunde. An cumunte, an cumunte nan xawa nene na maxa kayindiya. Maxa sere ka, maxa sere digamu, maxa sere langa. Digan bulu ko suba, o gani digan bulu ya ga bakka laxendi. A yaagun ga ɲimme daga nan gana ko an ga tuna di ken la ta ke kono soro danta do jondi. An cumunte gana ken digame ko ngen toxo ngani. O ma ke ko nan xawde. Sere sume go adi. Awa bonno an ta tuwana. An sere ta tuna ta bono. Mais Alla maxa zéro. Ama salanga wo, soro benu ga Europe yatu. Mobile permis. An ga ɲi permis ŋa maxa ma 12 points. An ken, an ga na ri fe ya na dangi. I na ti 70, an ga 90 ya. I na ti 100, an ken ŋa 200. I da permis da point ke su ga yi, mais permis xolle ke maxa. An ga na ko yinke i na ti permis ɲa maxa, an ke na wa ni permis ŋa maxa. Kammi jaga an ga na masigo ti point su tay. Alla do gun tay. Sumanan cume ɲaana, a ɲaana kamo. Sumanan cume ŋa ɲaana maxa, o sere be permis poɲe ga tay. An ga ma gare toxono, an ma maxa cende toxono, an cumunte. An ma karame laxu toxono, an cumunte. An ma o sere wa, an ma digambu koŋe toxono, an cumunte. Fare ɲa kole, Alla la inta cume, bara inta cume. Parce que an ga na maxa cendi tasu, geli gan xawa kame baraja kinna na sume kedi, awa baraja bane yere baka. Ne lengana ke nan ken baraja ɲime. Faren da ke ɲa ko na hadise sallallahu alaihi wasallam. Faren parse na ke koyni. Nanti, من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Allahu akbar. Alla faren ti, sere be ga ma digan xawu koŋen toxono, an cumunte, an ma garen toxono, an cumunte, an ma maxancenden toxono, an cumunte, an ma karame laxun toxono, an cumunte, an ma kayinden toxono, tankin cumu bane, Alla ti, Alla faren ti, Alla la inta cume ke, an cume ke zéro. Nanti a, ti ndi ɲigande toxono bane, ndi ɲi do, ke peti sume koy. Nda yigande toxono, nda jin toxono, ke peti sume de. Sume ni, an ga kabe yigande ŋa moxo be de, an nan kabe digamen xay kunduye. An ga na sumu, Alla ken cumu baka digamu ŋa, digamburu. Alla ken cumu baka maxa cende ŋa. Alla ken cumu baka kayinde ŋa. Mais an ke nda jin toxono, an da yigande toxono, an na maxa yige soro ɲa, an ga kayindi, an na maxa cendini. An cumen bono, o nta tana na togare. An ta togana, mais Alla no kuma sume ke na go carte d'identité ŋa. A go carte d'identité a dati ŋa dangi. An ga ma maxa cende toxono ke muma. An ke baga a jaxu ɲa wara duwa, na dulle ŋa ra duwa, tuwana ra tat na sume ke tuwa. Xa Alla no kuma a go sume be ga maxa carte d'identité ɲa na maxa a dati ŋa dangi. Alla la ida sume ke. Fare parce que ke ɲa ko. Ke na mani ko ni. O ga na sumono sumun tangare. O na sumun tangare. Ti nda jige toxono bane ke peti de. Nda yigande toxono bane ke peti de. O na sumun payi, o ni toxono mani. Kemera a ga kebe murro maxa. Sumen na sabare ɲa murro maxa. Alla ga na sabare kinnoy. O ŋa no ha lenki ku gara ko ŋulo ku maxa cenu benu ku maxa lenki. Sume ni no jara elli sungo soke ella ga no jara. Bido kabiyan toxo la naxa. O na muru Allah subhanahu wa ta'ala ma Alla ga na koyini o silamin limucu ko ma toŋa. O ga diga lagare be kono ga bakka. Ɲamar xanne ɲani. Nangiri Allah subhanahu wa ta'ala al kay farenga. Nanti sunkaso. A sabatinti a ga na ngari ayde. O debe ke bane heti Maliya. Yelman sarakiri bane heti Maliya. Mali silami ɲimanko, an toron cigina na kuɲa terinka. Sunkaso mani a ga na kabura sigiya, sumen kota ɲana jumane. A ga ni tanjigen ti Maliya, a ɲana samiriye. Mali silaminu ŋa na ko, silami ɲimanko ŋa na ko, nanti kaso ŋari, sumu de, gela ŋari silamiye. Yelmanen sarakini su ga na ti nta sumu do Mali batenga, yelmanen sarakini su a garendi. Awa yelmanen sarakini su a xatawundi, i da Alla xa ayen girindi, na Alla faren sunnan girindi. Parce que a ti, يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. A ta ku menu ga ti silaminu ɲa na xay. Xa toke Alla ɲamari xannen ŋa. A ga nan toke Alla fare ɲamari xannen ŋa. A ro yimmanko benu ga silaminu mendi. O ku yimmanko na Maliya ko ya e kapitali ŋa. Silami ɲimmanko ɲa no ŋani. Biro ɲa nta ko xason xanne maxa. Silaminu ɲani. Xaraŋano ɲani. Dina gumu ɲani. Dambi gumu ɲani. Mali silami siren juwan ko wula kun taxundi. Sere be ga na bara kundi gan xannen ŋa na ti timinke me debe ŋa na ŋani. Nanti min ke me sere soxo te ŋa na ŋari. An ga ma soxo ku silaminu ko. Duna su ga kawona ku min taxundi sere ta saxa ko. An ga munda soro nan caxa ŋa, an caxa me silaminu ŋa. An ga munda soro nan doro, an na me silamin doro no. Kan ke ga simma an debe ke bane ni Maliya, an debe ke a Mali du, kuma nga daga sigi hangen laxe nga, hangen laxe nan doro me ladi. An doro me ke ro jige be ga gillire, an debe ke na Mali loxo kundu ye koy. Mali silaminu, i su ga gemu immanko kubenu di, an mi pingano ŋani, ho kota silami ŋano ŋani, i kuɲa nda soron bagandi nanti xa taxo soronto ŋa, xa xason xibare ŋa, a ga nan xirindi région do capitale nundi, a ga na soron ŋara no kusa xa, i nda xa songari na xa xiri. I nda xa xiri, an da sabati a bo xa nda mine suwa, a ga na buga xa na ko silamu na télévision ŋa. Silami cuwa ŋi mukedi. المسلمون على شروطهم. O wasta ti xanne na di silami ɲimmanko na kebe ŋari. سمعا وطاعة. O ni batu, o ni ɲamar xanne batu. Sere be ga na bara ku ɲamar xanne ŋa. Sa Allah pare ti, ومن أطاعني أطاع الله. Sere be ga ni ke pare batu, an da Allah batu. I be ga na immanke ɲamar xanne batu, a wa na pare ɲamar xanne batu. Immanko na bu na don cumu. Silami siri ya ga na sumu. An ga ma sumu su, an daga na yonki lumu, Allah ga na yonki lumu, Allah ga na tangara kenga. Yonki lumu bata nan kata kanene koyi. Yonki lumu bata nan ta kanene. Mais an ke be ga ni silami siri ga ti xaso ŋari sumu. I be ngara ga di yonki lumu ŋa, لست عليهم بمصيطر. An ke ga setu kilindi na di force a bari. Yo ga tongu ŋa ni ke be xay. Ken ya Mali su ga ti xaso ŋari kota be gelanga islami sumu. Gelanga lo Allah pare cunda ni sumu. Gelanga lo Allah sumu. An ga ma sumu sertan jere ni sertan kana. Mais an ga jere ma ke sumu nay. Sumana kebe ga sumu do Maliya ala to mundi an ga ɲa katawndi. Bara kebe ga islami jamanya. O na Allah ɲaga Allah ga na koynoy. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Allah ga na ken xirin kinoy. Watuto Allah ga na sa kinni a karawru Allah ga pinniya. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.